Wie die Polizei bestätigte, ereignete sich heute Morgen im Zentrum der Stadt kurz nach 9 Uhr eine große Explosion. Dabei wurden 25 Menschen getötet und über 300 teilweise schwer verletzt. أهلا بدي شيء تكون بعلاقة مع حضارة، بما إنها صارت أحداث سبتمبر نيويورك بتعرف. Wait، شو هاليأس هذا؟ انت لازم تطلع من البيت اليوم.